Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 2, mơ̆ng glông 13 truh pơ 15. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng glông 19 truh pơ 23. Laih gơñu glaĭ, či laĭ ƀing kiaŏ triu bê anŭn. Yang hiam Khua Adai, nông, laih gơñu glaĭ, či laĭ ƀing pơjâo anŭn, ƀing klâo čô anŭn. Yang hiam Khua Adai pơƀuh kơ Yôsep amăng tơlơi rơpơi hăng laĭ kơ ñu: Tơgŭ bĕ, ba ană tŏm amĭ ñu, đuaĭ bĕ pơ čar Êgupti. Gih dŏ pơ adih, truh pơ kâo pơthâo brơi dơ̆ng, yua kơ Hêrôđê sem čơđai muai či pơdjai. Yôsep tơgŭ, ba ană tŏm amĭ ñu, đuaĭ mŏt mlam pơ čar Êgupti. Hăng dŏ pơ adih, truh pơ Hêrôđê djai. Hơnŭn kiăng kơ giŏng tơlơi Khua Adai yua pô ba hiăp Adai laĭ laih: Mơ̆ng čar Êgupti, kâo iâu laih ană kâo. Laih Hêrôđê djai, anai yang hiam Khua Adai pơƀuh kơ Yôsep ƀơi čar Êgupti amăng tơlơi rơpơi. Hăng laĭ: Tơgŭ bĕ, ba ană tŏm amĭ ñu glaĭ pơ lŏn Israel. Yua kơ ƀing pô sem či ngă kơ mơmuai djai laih. Yôsep tơgŭ, ba ană tŏm amĭ ñu glaĭ pơ lŏn Israel. Samơ̆ hmư̆ hing Akêlaôs ngă pơtao git gai čar Yuđa, pơplih Hêrôđê ama ñu, Yôsep huĭ nao pơ anŭn. Thâo krăn mơ̆ng rơpơi, ñu glaĭ pơ čar Galilê. Nao dŏ pơ plơi anŭn anăn Nazaret. Hơnŭn giŏng tơlơi ƀing pô ba hiăp Adai laĭ laih: Arăng amra pơanăn ñu ană plơi Nazaret. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua. Nô, amăng čơpăn hrơi kơkuh kơ Khua Adai tơkeng rai. Hăng hrơi anai, hrơi Khua anai, jing hrơi pơpŭ kơ sang anŏ hiam, sang anŏ mơyang Yêsu Khua, amĭ Maria, hăng ơi Yôsep. Sang anŏ mơyang anŭn yơh jing tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, pơhmư̆ brơi kơ abih bang nô sang anŏ mơnuih ta. Jing tơlơi mơak kơ djŏp sang anŏ ƀing ta. Hăng jing tơlơi pơtlaih brơi kơ abih bang sang anŏ ƀing ta. Sang anŏ mơyang Yêsu Khua, amĭ Maria, ơi Yôsep. Jing nô sang anŏ ƀun rin hin tap. Laih dơ̆ng hmâo tơlơi tơnap, ƀu djơ̆ lĕ tơlơi hơdip mơñum mĕ ôh. Yua anŭn yơh ta ƀuh Mĭ Maria hăng ơi Yôsep kah hăng mŭt sa hrŏm hăng Yêsu Khua. Tŭ añ, arăng kơpĭ kơpet, arăng sem či pơdjai. Laih dơ̆ng yua anŭn yơh sa boh sang anŏ kah hăng ƀu hmâo anih anŭm ôh, biă dah mơ̆ng mơmuai arăng sem či pơdjai Yêsu Khua laih. Yua anŭn yơh jing sa boh sang đuaĭ plơi ataih čar Êgupti. Ƀu hmâo rơnŭk rơnua ôh. Khua Adai kiăng kơ tơlơi rơnŭk rơnua, ba rai tơlơi rơnŭk rơnua kơ mơnuih, biă dah mơnuih ta ƀu hmâo kah hăng anŏ brơi kơ sang anŏ đet net anŭn hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Biă dah sem kơ kơpĭ kơpet či pơdjai. Anŭn yơh abih sang anŏ Yêsu Khua, Mĭ Maria, ơi Yôsep, añ kơ tơnap hrŏm. Hơdip kơƀah kơƀuč, giŏng anŭn ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Tui anŭn yơh, jing tơlơi alum brơi kơ sang anŏ ƀing ta. Ƀing mơnuih ta, lu hloh ƀing sang anŏ tơnap tap, kơƀah kơƀuč, gleh glan ƀơi lŏn tơnah anai. Rơkâo Yêsu Khua, yua mơ̆ng Mĭ Maria hăng ơi Yôsep, iâu laĭ gum, brơi kơ djŏp sang anŏ ta, lơm bưp tơlơi tơnap tơnŏng, lơm bưp tơlơi kơƀah kơƀuč, brơi gum djru brơi kơ ƀing ta, alum brơi kơ ƀing ta, alum brơi kơ sang anŏ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta thâo wai lăng nao rai. Kiăng kơ ƀing ană ta jing hrup hăng Yêsu Khua. Amăng hră Hiăp Adai laĭ Yêsu Khua luă gŭ pơpŭ kơ amĭ ama, pơpŭ luă gŭ kơ amĭ Maria, Yêsu Khua pơpŭ luă gŭ kơ ơi Yôsep. Gum bruă amăng sang anŏ, gum ơi Yôsep, tui hluai ñu pơđar, hrăm mă bruă hăng ama ñu Yôsep, hrăm pơhiăp hăng hơdip dŏng hăng amĭ Maria. Tui anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ abih ƀing ană amăng sang anŏ ƀing ta. Hăng rơkâo brơi kơ sang anŏ ƀing ta thâo gum djru, thâo wai lăng nao rai. Rơkâo brơi kơ ƀing ama gir mă bruă ƀă ƀem čem rong sang anŏ kar hăng ơi Yôsep. Rơkâo brơi kơ ƀing bơnai thâo hơdip mơak hiam, djŏm rơnang, hiăp mơda hơraun, kar hăng amĭ Maria mơ̆n. Hăng sang anŏ mơyang, jing sa boh sang hmâo Khua Yang Adai dŏ tŏm. Kơyuadah Ană Ama Adai dŏ laih amăng sang anŭn. Yêsu Khua yơh anŭn. Yua anŭn yơh sang anŏ mơyang, jing sang anŏ iâu laĭ, guah klam, hăng lơ̆m mă bruă, lơ̆m iâu laĭ amăng sang anŏ. Kơyuadah phiăn khul ƀing ană Israel, sa djŏp sang anŏ hmâo tơlơi iâu laĭ hăng pơđŏk hră hiăp Adai. Lơ̆m iâu laĭ, rơkâo brơi kơ sang anŏ ƀing ta thâo hmâo pơđŏk hră hiăp Adai hăng iâu laĭ, kar hăng sang anŏ mơyang mơ̆n. Kâo pơmĭn amăng sang anŏ mơyang ơi Yôsep yơh pô akŏ sang, pô git gai amăng bruă iâu laĭ. Ñu pơpha brơi bruă iâu laĭ amăng sang. Ñu laĭ pơhmutu kar hăng Yêsu amra pơđŏk hră hiăp Adai. Kar hăng anŭn ñu laĭ Mĭ Maria, pô iâu laĭ ƀôdah pô adoh thâo. Kăn kơ ơi Yôsep ñu git gai bruă iâu laĭ amăng sang anŏ. Ta thâo laih, ơi Yôsep hăng Mĭ Maria lơ̆m truh thŭn Yêsu Khua, lơ̆m mơmơ̆ng mơmuai ba anai Yêsu Khua pơ sang hơduah. Hăng lơ̆m Yêsu Khua mơ̆ng hmâo 12 thŭn, rĭm thŭn sang anŏ anŭn đĭ nao pơ sang jơnum hơduah pơ Yêrusalem. Tui anŭn yơh, jing sang anŏ hmâo tơlơi kơkuh đaŏ kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua yua mơ̆ng Mĭ Maria iâu laĭ gum, yua mơ̆ng ơi Yôsep iâu laĭ gum, brơi kơ djŏp sang anŏ ƀing ta jing sang anŏ hiam, kar hăng sang anŏ mơyang Yêsu Khua, Mĭ Maria, ơi Yôsep mơ̆n. Mah bưp tơlơi tơnap tơnong kơƀah kơƀuč hiư̆m pă, ăt dŏ mŭt sa pran sa jua hrŏm, kiăng khăp wai lăng nao rai, laih dơ̆ng kơkuh đaŏ kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.